Situvili pingajussaaneerluni aqqanngitsoorlugu unamminerminngaanniit ilaajunnaarpoq. Suli 2 meter 23 ingerlanneqarpoq. Nunavumminngaanniit massakkut. Nunavumminngaanniit perialerpoq Andrew Bell. Oqitsunnguamillu eqqorlugu. Massakkut perialerpoq Albertaminngaanniit. Misiliineq siulleq. Takorseriarneq siulleq. Ullumikkut paasitinneqarpugut ullumi unammissutigineqartut aqagu ullaakkut ujamitai tunniunneqarumaaramik. Inernerit tamakkua aamma takuneqarsinnaapput AWG 2016 nittartagaanni qanoq portutiginersoq tukigaat taavalu kikkut etsinngornersut, toonngornersut, trenngornersut, fire, femmalu. Aamma atit tamarmik takuneqarsinnaasarput qanoq portutigersoq tukernerlugu imaluunniit qanoq portutigisumik soorlu Niels Jørgenimik pissinnersut. Pissinnermini talini qummuinnaq pigamigit. Taava qummut pissinnerusinnaavoq talini qummooriarlugit. Taava isikkani tukerserialerpata talini atorlugit tali ammut sukallugit periataartillugit niuneq tukerseriartipiloorlugit. Periarneq aappassaa massakkut. Tikittaqattaaraluarpai. Nassuiaanerat takuneqarsinnaavoq. Tali tassaniikkunik qummooriartorneq tassani killiinassasoq. Imaluunniit niuit kigaatinerusumik tukerseriassasoq. Taava qummooraanni Taava perialernermi tali ammut tukersitillugu. Sukkanerusumik tukersigineq attorsinnaanera qaninnerulissaaq. Tassami. Nå. Qasilaaleqaanga oqarlunnik annertusiartuinnarpoq. Periarnerit naggataavat pingasussaat. Tassa. Tiguartikkaangani tassa taamaattarput. Periarneq oqinnerulertut ittarpoq. Kisianni soorunami iluatsittuaannanngilaq. Massakkut perialerpoq Toni Fisker. Tassa tukerialerpaat 2 meter 23. Isersimasut massakkut tamarmik isussukuluinnaavillutik oqalupput. Minutsiinnanngorpoq. Ja. Ajunngilaq. Massakkut perialerpoq Bent Jakobsen. Alaskaminngaanniit Nicholas Hansen. Periarnera akuerisaavoq. Thank you. Well, when I kick, they're together, and then after I kick, I come apart. That's my thing. Massakkut perialerpoq Kyle Worrell Alaskaminngaanniit. Suli massakkut ingerlanneqarpoq 2 meter 23. Arctic Winter Gameseqarnerata nalaani inuit pinnguaataat Arctic Sport isiginnaariarniaraanni, mobiili paarutsillugu taava assiliiniaraanni qaamaallatsittarnagu. Ui. Siullermeerluni tukeriaramik eqqorlugu kisiat tunnera ajorami. Tukernerani qileritaa kaajallakkami inisseqqinnerani portussusaa allanngornersoq aamma takoqqeqqaalerpaat. Kyle Worrellip misiliineq aappassaaq. Ai. Akuerineqarpoq. Portuseqqinneqalerpoq. Unammisut sisamat sinneqar- Sisamat sinneqaramik 10 centimeterimik qullaqqinneqarpoq. Taava massakkut tukeriassavaat 2 meter 33. Just to let everyone know, we're down to our last five open male 2-foot high kick athletes. Five. Tallimanngulerput taakkua uuktorarniartut angutit, angajulliit. Tallimanngortut. What's that girl's name? There's six. Tassa angutit unammisartut kingulliit tallimaannanngorput. Arfinillinngooq. There's six. Unammisartut kingulliit arfinillit. Unammisut arfiniliinnaapput massakkut. Tammaraptagu arvinilinngortut, we're down to six. Not five, but six. Massakkut Alaskaminngaanniit perialerpoq Makian Ivanov. Siullermeernermilu ajoquteqanngitsunik eqqortugut. Aatsaat oqarpoq personlig rekorderigaa taanna nammineq tukernikuusannik portunerpaaq attorlugu. Massakkut perialerpoq Andrew Bell Nunavumminngaanniit. Ai. Siumukajaaq pissikkami isigai viillutik. Taava ateerakasianiippoq, qaangertorlugu. Periarnera aappassaaq. Angutini Arctic Winter Gamesimi rekordiivoq 2-foot high kickimi 2 meter 64, taanna 88-imi rekord attorneqarnikuuvoq. Ajoquteqanngitsunik massakkut attorpaa 2 meter 33. Massakkut perialerpoq Tony Fisker. 3 minutsit periarfissaritigin-, Tiginneqartoq atorluarlugu. Minutsiinnanngorpoq. Attorpaa. Akuerineqarpoq. Massakkut perialerpoq Bent Jakobsen. 2 meter 33. Nice. Taava holdeqataat nassuiaapaa attunngilaarpaa qaninngaarmat nuisarpianngilarluunniit qanoq qanitsigisumik attunngitsoorneraa. Taava isigai peqingallutik palitsertartutut siaanganatik. Minutsiinnanngorpoq. Yes! Ai! Tassa eqqorsinnaagaluarpaa tunnissaa taanna kisimi. Naggataaq massakkut Bent periarfissaqalerpoq. Just a quick reminder to the audience, please, no flash. I saw someone on this area with a flash on, so if you're filming, turn your flash off. Assigiissutit qaammaallattaataat qaminneqalaassapput, assigiissutit qaammaallattaataat qaminneqassapput. Bente naggataaq periarnissaminut 3 minutsissanik atorluarpai. Minutsi. Pilersinnaagaluarpaa ajunngitsumik kisianni tunnera ajortaqattaarami. Taamaalilluni unamminerminngaanniit Bent Jacobsen ilajunnaarluni. Massakkut perialerpoq Nicole Hansen, Alaska. 2 meter 33. Siullermeernermi akuerisamik eqqorlugu. Alaskaminngaanniit Kyle Worrell perialerpoq. 2 meter 33. McKeon, Alaska. McKeon Ivanov. Paasinialaariarlugu qanoq portutiginersoq. Siullermeerneq eqqunngitsoorpaa. Periarnera aappassaaq. Ai. Tassa massakkut tukeriarneqartoq 2 meter 43 missaanniippoq. Imminut kaammattoqatigiittarput oqarlutik sapinngilat angusinnaavat, kigaativallaamik periaravit, sukkanerusumik periassuutit. Pingajussaa naggak. Ala. That's good. That's good. Find your rhythm. Don't worry about it. That's a good Sukkassusaagooq ajunngilaq. Kisianni imminut piareertutut misigiguni aatsaat pissitsissaavoq. Periarnertut naleqanngilaq, seeqqui peqannginnami. Ai. 2 meter 43 eqqunngitsoorlugu unamminerminngaanniit peqataajunnaarpoq. Massakkut perialerpoq Andrew Bell Nunavumminngaanniit. Ai. Way back. He jumped forward, so your feet came like this on the other side. Oh, yeah, backside. Straight up, because he floated, and when he floated, the feet just went like. Nassuiaa pissinnermini siumukajaaq pissikkami qummut pissinnani. Pissinnera siumut. Taava taamaasilluni niuit saarlinngoramik tukigassaq qaangerlugu. Taava portussusaa ajunngikkaluarpoq kisianni qaangerami, ungasissasaanik qaangerami. Periarnaa aappassaa. Isigai aamma viisut inissisimapput. All right, you got this, Drew. Let's go, Drew. You got it. Straight up. Tassa aamma pingajussaarluni eqqunngitsoorlugu unammineqqataanerminngaanniit peerpoq. Massakkut perialerpoq. Tony Fisker. 2 meter 43 tukeriassavaa. Periarneq siulleq. Minutsiinnanngorpoq. Anginnginnamik isigai viigamik taavalu isigai qanormaanna palitsertartutut siaaqannginnamik. Aappassaa misiliineq. Second. Minut. Aappassaannarnermini eqqunngitsoorpaa. Pingajussaa naggataaq misiliineq. 2 meter 43. Naggak. Minutsi. Good reach, bro. Qanormaa ateqarpuna. Nicole Hansen. Soorlumi. Ja. Periarneq siulleq 2 meter 43. Akuerisaavoq. Massakkumut 2 meter 43 kisianni erserpaaq. Siullernermini erserlugu. Tullinnguuppoq Kyle Wall Alaskaminngaanniit 2 fotimik eqqoriarnissaa. Aalalaarami unitsikkusukkaa arsaq tukigassani, tukeriagassani. Periarneq siulleq 2 meter 43, Kyle Wall Alaskaminngaanniit. Ai. Isigai ataavaraanniipput kisianni filmit inissisimagamik pissillaqqippoq, sukkasuumik tukerseriartarpoq. Taava aamma nassuiaappaa tukersinermini palitsertartutut isikkanik inississagai. Siaarlugit, siumut tikkuartigisallugit. misiliineq aappassaaq. Aamma taamatut isigai veto inissisimallutit portussusaa qummut angimaneq ajulerluni kisianni isigai, qanoq, tikkuaqqannginnami palitsertartutut aamma siullermik arpariarnermini bremsepiloorluni taakku nukissarigaluaq qummut atugassaagaluaq, tassunga unittarami taava qummoornera pissinnera pukkinneraluni portunerusinnaagaluarpoq taamaasimanngitsuuguni. Ataavarnerusumik qummut pisseriarluni. Uunga ammut unipilooqqaarnani qummut pissinnani. Massakkut Kyle Wall pingajussaa naggataa misiliilerpoq. 2 meter 43. Minutsi. Iluatsinngitsoorlugu. My PR is 98. I'm at 96. My PR is 98. Yep, Casey. Yep. Yep. Massakkut kiserngorukkami unammisoq. Atia puigoreerpara. Nicole Hansen Alaskaminngaanniit kiserngorulluni unammigami aalajangerpaa qanoq portutigisumik qullarneqassanersoq. Massakkut kisimiilluni Nicole Hansenip tukeriassavaa 2 meter 48,92. Oqaannarluni 2 meter 49 tukeriassavaa. 2 meter 49 periarneq siulleq. Nick from Alaska doesn't mind us letting you guys know how far he was kicking. Right now he is at how high he is kicking. It is now at 8 feet 2 inches, 249 centimeters. Taanna. The senior men's two-foot high kick record is 8 feet 8 inches. That was by Brian Randazzo from Alaska, 1988. Yes, tassa massakkut kiserngoruttooq Nick Alaskaminngaanniit tukeriassamaarpaa 2 meter 49. Taava rekordi 2 meter 64. Massakkut 2 meter 49 tukeriassuaannikkut. 2 meter 68-iuvoq imaattumi two foot high kick angutsini. Periarneq siulleq. No. I don't have the motivation. I'll be done. Uniinnarpoq. Taamaasilluni Nicole Nickimut taagigaat, Nicole Wilson. Hanson Alaskaminngaanniit etsinngorpoq. Inerneri nittartakkatigut AWG 2016-imi takuneqarsinnaassapput qanoq portutigisoq eqqorneqarsimanersoq. Aqagu maani eqaarsaartarfinni, Nuussuup Eqaarsaartarfiani unammissutigineqassapput. Aajuku. Triple jump pingasoriarluni siumut pissilluni takuneqqusaalluni. Yeah, no, I was thinking, I was thinking, I was like, I know he's watching me, so Alaskan high kick. Pakassumminneq juniorini inuusuttuaqqani niviarsiaqqani nukappiaqqanilu taavalu Arm pull arnani, pakassumminneq arnani, angutinilu head pull. Thank you. Practice. There's no real secret to it, man. I mean, you just go for it every day. You know, you practice that you can, and having my family and my comrades, you know, all those guys helping me out, push me and motivate me. It's just, that's all comes together right at the right moment, you know. And you also I think it derives mostly from the Arctic sports and the Dene Games. We, as a culture, we encourage the strength of our competitors because if we're out hunting with them, we want them to be just as good as us, if not better, so that we can trust them. And that's kind of where it derives from. So if there's anything I can do to help or make someone better or help them get to their personal record, Ullormut qujanaq isiginnaartunut takkuttunut, taava piumassutsimik ikiuuttunut dommerinut unammisunullu tamanna pissuserissaarlutit unammerallutit pigamik. Isiginnaartunut qujanarujussuaq, unnuk atorluarisi, aqi takoqqikkumaarpugut.